Aijja roibar, Meir 14 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Aikkafor Goaillar Dhilor doriyar hañsa loiyóre gour bicí óiye dé híyanolla bóli 13 taríkor din dinor 10 bazi diyan Ruháingar boat dhufi giyói, zeçé kessú zal ókkol añzi giyói, boat dhiniyan faiyé, kintu manúic ekzonó no more bóli hoiyóre farelli zahir gorér. Meir 12 taríkor mazé Tengdhoir Sollucengor fossímottún ekkán boat dhufi giyé dé yíanoré zana giyé, ze boattanor mazé goru ókkol accíl, héçe bútore fañssúa bolod goru yó Bormar hókumote kobza gorí faiyé bóli hoiyóre State Counciloror mazé lekér. Mongdor uttore Naisafurur háñt goijjá farar mazé Meir 12 taríkor mazé militari ókkol aiyóre 13 taríkor mazé Ruháinga ókkolor zobin ziín ókkol fura di félaiyé, héçe kessú Ruháinga musolman ókkol bacá mari mari táikke, iínoré yó Bormar hókumotor militari ókkole fura di félaibálla bóli kucíc lagatar mazé gorát asé bóli hoiyóre farellaiye hoór. Yengungor mazé musolman ókkolore fózza tulíbálla bóli kucíc goijjé dé iínoré bon goríbálla bóli Dho Pyo Pyo Teng hoó dé ibáye Bormar hókumotoré aros goijjé dé yíanolla bóli social midiyat mazé hár uggúa koumor torfóttun cúkuriya Dho Pyo Pyo Teng hoó dé ibáre zanar, zibáye Poumma 505 gañe loiyóre eggúa koumor luksan gorón, eggúa dormor luksan gorón, ar koumi fózzatoré uzal don, iínor mutallek hosúril diyóre Bormar hókumotoré aros goijjé dé yíanolla bóli cómacot mazé cúkuriya adai gorér Dho Pyo Pyo Teng hoó dé ibáre. Meir 7 taríkot mazé Mongdur uttoror Kuarbilot mazé 150 foijjonto militari ókkol zaiyóre Ruháinga ókkolor fararé ottisar goijjé, aró Ruháinga ókkolor duanottún jinis ókkol lut gorí hái félaiyé bóli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Hás gorí militari ókkolor gañri Salung 4113, e gañrir nombor loiyóre zaiyóre Moloi Cáb Miya hoó dé ibár duanottúno 90,000 tiañr foijjonto jinis ókkol lut gorí hái félai baade militari ókkole Óucóre Mure 35,000 tiañr saráng diyé tiañ dibálla bóli, kintu Óucóre Muyó aij foijjonto no dé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Moloi Cáb Miya hoó dé ibáye bicí duk goríyoré ekkán duan diyé, hé duannáno lut gorí hái félai baade aij foijjonto honó ekkán jinisor tiañ no fa bóli hoiyóre zanai der. Mongdor uttore Ludaingor mazé bura bura Ruháinga musolman ókkole nizor farar uore bezziti no aiyé fán gorí sómoliyóre rakíbálla bóli kucíc gorédde thaimor mazé Bormar hókumotor zalem koum ókkole bura bura manúic ókkolore gulir bari mari mariyóre becá becí torcar goijjé bóli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Hás gorí Ruháinga musolman ókkole nizor fararé, nizor farar uore mosibot no aibálla bóli sómolodde yíanoré ítarattún koumi hásorot dilot mazé rakíyoré Ruháinga ókkolore torcar gorér bóli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Bútidongor Cóngthong Okzur, Cóngthong Aliyar kessú Ruháinga musolman ókkolore becá becí zulum goijjé aró rep goijjé bóli hoiyóre yó farar melafuain adde beçiyainde zahir gorér. Hás gorí Meir 8 taríkottú lóti cúru gorí 11 tarík foijjonto Ruháinga musolman ókkolore dhoilla bodhoilla zulum ókkol goijjé bóli hoiyóre farellaiye hoór, zeçé kessú Ruháinga ókkolore zulum goijjé dé aij foijjonto kúnzari bon no bóli hoiyóre yó farellaiye zahir gorér. 12 zon foijjonto melafuaindóre militari ókkole zulum goijjé, ar hítarar jinis ókkol muk zubanir baade ítararé Murung adde Rekkaing ókkole Mongdor uttore zendilla gorí zulum goijjé, héndilla gorí zulum goijjé bóli hoiyóre farellaiye hoór. Ehónor hálotot mazé Ruháinga musolman ókkol gúna farar mazé becá becí tokolifot mazé asé bóli hoiyóre zahir gorér. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ekkán yián uggwá lombor loi ar ekkán sóbi loi tuillí. E sóbigan óilde Raimmor Bilor Moloi Abdul Majed sáfor fua Abdur Rahmanor sóbi. Ei ibát asé añárar fúañti Nila Darus Sunnah Madrasar mazé Moulana Ishak sáb húzurottún Buhári Córif foijjé dé uggwá fakka húzur óiye dé, alem óiye dé uggwá manúic. Te manúic ektu matá hóraf ónor zoriya, matár birin hóraf ónor zoriya, ibár hálot ektu nazuk óiye dé yíanolla bóliyóre, íbaré bafe cóoror mazé sikissá goríbolla loigiyé. Cóorolla sikissá loi zonor fore rum tum loiyóre ítara hána háito baáir óiye dé eçé, Bodda gañçottún rastar e kule de kule, farát de eçé, Abdurrahman age fara giyé goi, baf de asé 1 minit anik fore ói giyé goi, mazottu gari fori giyé goi, gari en de asé céc óite 1 minit anik fore aga fisé ói giyé goi. Hé duror mazé, mane Abdurrahman bafor hátottún goto bucbar lóti házi giyé de, yahá tok ke fottí ek saá duanotte, fottí ek de asé duanor mazé bafe enggúri cesta gorédde tuadde, e Abdurrahmanoré bafe nofar. Ze honó Allar bondaye zodi Abdurrahmanoré sinón de tákile, e sóbigan tó sáf no óiyo, toi Mol Abdul Majed sáfor fua Abdurrahmanoré ze honó ki sinón de tákile, ze honó zagat faiyón de tákile, Abdurrahmanoré kontrol mazé rakíyore e lombor gán mazé onorá zodi ingit di faron de tákile, information di faron de tákile, onoráre ze honó ki zodi héndilla gorí faron, bafe zeddúr fare eddúr kúci gorí zaibo buliyore, mane ki diyé, hotá diyé. E hotálla buli ze honó ki faron, Abdurrahmanoré tuai faron ba noóile muún dhaka foijjé de héndilla óileyo ekkána gorí tuaiyore nombor gán mazé ki diban, hóbor diban buli acá gorí. Assalamu alaikum.